Na mi amukela nakambe eka Beauty of Village Lifestyle. If a hi se subscribe, subscribe-ani kwalano ka the red button, mi like, mi commenta leswaku channel yi kula ku ya mahlweni. Hi ya mahlweni hi kha hi langutisa ka tinsimu ta xin'wana xiyimbeleri xa gospel NT Makhuvele ingaku moya wa vona wu nga etlela hi kurhula. Ku na risimu leri ra ku Xikwembu xanga e murisi wanga. Risimu leri a ri tekiwe ka Phisalema 23 loko yi ku Yehovha i murisi wanga ndzi nga ka ndzi nga pfumali nchumu. Mara vona va ri teka ku va risimu ra ku dyondzisa Xikwembu. Risimu leriya va ku u ndzi fambisa emadyelweni ya rihlaza hikwalaho ka vito ra wena. A va chavi ku biha na kun'we hikwalaho ka vito ra wena. Mawaku lava tivaka leswaku Xikwembu i murisi wa vona. Mawaku lava nga xi teka tanihi murisi wa vutomi bya vona. Xiyimbeleri leri xi ku u ndzi fambisa emadyelweni ya rihlaza hikwalaho ka vito ra yena. Tsakisa hi mhaka ku vanhu va swi tiva ku ri Xikwembu i murisi wa vona. Vanhu va swi tiva leswaku ku na laha va yisiwaka kona ku nga madyelweni ya rihlaza. Vanhu va swi tiva leswaku ri na loko va famba nkoveni wa ndzhuti wa rifu a va chavi ku biha na kun'we hi ku yena u na vona. Xiyimbeleri lexi a xi dyondzisa Xikwembu hi risimu leri sukaka ka Pisalema ya Davhida ku Xikwembu lexi i murisi wanga ndzi nga ka ndzi nga pfumali nchumu. I vamani lava nga pfumaleki nchumu loko va ri na yena? I vamani lava nga pfumaleki nchumu loko va n'wi tekile tanihi hosi na muponisi wa vona? A ku ndzi nga ka ndzi nga pfumali nchumu hikuva u ni fambisa emadyelweni ya rihlaza. A hi imajineni ku ri rihlaza ri komba vutomi. A ku ndzi fambisa madyelweni ya rihlaza hikwalaho ka vito ra yena a nga chavi ku biha ni kun'we. Leswi swi vuriwa hi lava hi vanhu lava nga n'wi tshemba. Marito lama vuriwa hi vanhu lava n'wi tivaka. Marito lama vuriwa hi vanhu lava n'wi tivaka leswaku a va chavi ku biha ni kun'we hi ku vona va na yena, hi ku xona xi na vona. Imagine loko mi famba enkoveni wa ndzhuti wa rifu laha mi nga tiveki ku ncini lexi mi faneleke mi xi endla, mi nga tiveki ku ncini lexi mi faneleke mi xi khoma. Loko mi khoma lexi swilo swa kona swi fambi, loko mi khoma lexi swilo swa kona swi fambi. Mara a nga chavi ku biha na kun'we. Hinkwaswo leswi swi nga kona ka vutomi bya yena a nga chavi ku biha na kun'we hi ku munhu loyi u na vona. Na hina Xikwembu lexi hi nga vula tanihi Davhida, hi nga vula tanihi xiyimbeleri lexi xi ku hikwalaho ka vito ra yena a ni chavi ku biha na kun'we, hi ku ndzi fambisa emadyelweni ya rihlaza, u hanyisa moya wa mina. Loko moya ya hina yi ri hansi, loko hi tsanile hi nga tivi ku ncini lexi hi faneleke hi xi endla, hi mhaka ku yena u kona, u na hina. ku ndzi fambisa emadyeleni ya rihlaza. Hikwalaho ka vito ra wena a ni chavi ku biha ni kun'we. Hikwalaho ka vito ra yena a ni chavi ku biha ni kun'we. Na hina hi nga vula ku marito lama ku fana na xiyimbeleri, na hina hi nga vula tanihi kota Davhida leswaku a nga chavi ku biha ni kun'we, hikuva yena u na vona.